Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kita di channel Ara Home Stationery. Kita akan buat konten ini mereview atau mengunboxing Canon G1010. Apa aja isinya, lihat ya. Ini dia G1010. Tadi baru kita beli, padahal ada keluaran terbarunya. Cuma kita senang dengan G1010. Oke, sekarang kita lihat isinya. Ini versi keluaran terbarunya sudah ada ya. Ini dia, ada petunjuk-petunjuknya. Oke, isinya seperti ini. Ini ada buku panduan dan kaset CD-nya. Kemudian, nah ini buku panduannya. Juga nanti di sini ada buku garansinya. Ini ya, kartu garansi 2 tahun. Oke ya. Oke, ini bukunya. Kemudian kita lepas ini ya. Oke. Kemudian ini dia isinya. Nih isinya. Ini ada kabel USB. Ini kabel supply. Kemudian ini cartridge warna dan cartridge black ya, masih disegel. Nah ini kemudian ini tintanya, ada tintanya 4. Oke ya, ini yang masih original, kita lihat Canon original. Oke, sekarang kita lepas dulu ininya. Lepas kotaknya ya, maklumi aja kalau seandainya kedainya berantakan karena memang lagi kerja. Oke, ini penampakan fisiknya. Masih bersegel ya, masih bersegel ini. Segel masih bersegel. Oke ya, kita lihat ini ya, kita buka dulu. Segelnya kita buka, ini dia. Ini juga kita buka, ini dia segelnya. Bagus ya. Oke, ini apa? Ini ya, penguncinya. Ini segel untuk tempat kertasnya. Oke, sekarang ngisi tinta. Tapi sebelumnya kita pasang cartridge-nya dulu. Cartridge-nya, ini dia, ya. Kita pasang. Oke, ini cartridge-nya. Ini yang warna, kita buka. Ada petunjuk pembukanya, open. Oke, ini dia. Masih disegel semuanya ya, colorful. Kita buka segelnya.
ini juga. Oke, kita pasang. Oke, yang black. Seperti biasa ada petunjuknya, ada segelnya masih. Nih. Ini. Oke ya, kita pasang langsung ya. Tekan. Ininya juga tekan. Oke ya. Kita cek lagi apa segelnya. Udah oke. Oke. Sekarang tinta. Ini tinta black. Udah terbukanya tuh ya. Ini kita cek dulu. Mungkin udah. Ini ya black ya. Ini masih kosong, kita isi. Bismillah. Oke. Ini satu semua. Kemudian kita pasang. Ini apa namanya? C kan? Atau biru. Oke. Masih ada sedikit di sini ya. Oke, warna merah.
tinta terakhir. Yellow. Oke, sudah masuk semuanya tinta-tintanya. Ini ya, sekarang kita ngetes warnanya. Ini, masuk dulu. Ini sekarang kita coba pasang kabel-kabelnya ya. Kabel USB. Tidak terlalu panjang ya kabel USB-nya. Oke, jadi kita ngetesnya di sini aja. Karena di sini saya nyampai. Ini ya. Oke, nah ininya. Kita hidupkan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita biarkan dia bekerja. Oke, warnanya dapat semua. Baru 4 halaman di print. Oke, mungkin sampai sini dulu kita mereview printer Canon G1010. Nanti teman-teman kalau ada yang bisa di-review, komen aja di kolom komentar apa yang ingin di-review. Baiklah, jangan lupa di like, komen, dan share supaya bermanfaat. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.